1990 сыл ыам ыйыгар Сахабыт сирин ыраах-чугас муннуктарын үс саҥа геройдаммыппыт туһунан үтүө сурах биирдэ тилийэ көппүтэ. Ити туһунан СССР президенин ыйааҕа тахсыан инниттэн унньуктаах уһун туруорсуу үлэтэ хайдах барбытын ис чиҥин толору билэр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата Николай Александрович Крылов, Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Саввич Степанов олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын туһунан иккис тыыннаан, 2022 сыллаахха бэчээттэтэн, хос таһаартарбыт Төлөнүллүбүт иэс диэн кинигэтигэр толору суруйбута. Хорсуттар-хоодуоттар хайдах иитиллэн, буһарыллан, хатарыллан тахсалларый? Ол туһунан, дьоруой туһунан документальнай киинэ оҥорбут, кинигэ суруйбут, элбэх ыстатыйа бэчээттээбит тыыннаах туоһу сэргэх сэһэнин истиэҕиҥ. Николай Саввич 1923 сыллаахха төрүүр, онтон 44 сыллаахха муус устарга армияҕа ыҥырыллан барар. Ол ыҥырыллан баран дьэ туох 43 сыллаахха. Онтон дьэ 44 сыл муус устарга соҕурууҥу Бук, Южный Бук өрүһү харбаан туораан өстөөҕү өстөөх нөҥүө өттүгэр бөҕөргөтөн сытарыгар биһи чаастарбыт туорааннар сэриилээн ылыахтаахтар. Оннуттан бу Николай Саввич чааһа түбэһэр, онно икки буочукаҕа болуот оҥорон баран станковай пулеметын уонна Сашка диэн ааттыыр иккис нүөмэрин кытта ол болуотунан устан өрүһү туорыыллар. Ол туоруур кэмнэрэ диэн оттон биһиги билиҥҥи өйдөбүлбүт курдук харбаан, нухайаан да туорааһын диэн буолбатах, отой чахчы даҕаны өстөөх биэрэк үрдүттэн буулдьа ардаҕын түһэрэр миномет бөҕө, синэрээт бөҕө эстэр, сөмөлүөттэр буомбалыыллар. Мин харахпар холобура ол соҕуруу буук өрүһэ оргуйан олорор буолуохтаах. Дьэ оннук буулдьаһын эрээт быыһынан бу болуокка болуоту үтэн харбаан тахсаннар, нөҥүө биэрэккэ тахсаннар биэрэккэ сытар өстөөхтөрү кыдыйаллар, сэриилэрин сэптэрин ыланнар бэрт өр сэриилэһэн бэйэлэрин чаастара бу кинилэр баар сирдэринэн туоруур кыахтарын биэрэллэр. Маньковка диэн бөһүөлэк таһынан. Инньэ гынан салгыы бараллар. Дьэ ити хорсун быһыытын иһин кинини Советскай Союз геройугар түһэрэллэр. Онтулара оттон итиннэ тоол геройу хайдах биэрэллэрэ арааһынай буолар. Онуттан кыра кыра хамандыырдар наградной лиискэ түһэрбиттэрин армия награднойугар тиийэригин саҕана наҕараадалара кыччаан хаалар. Биһиги киһибитигэр Кыһыл Знамя орденын эрэ биэрэллэр. Онтон салгыы кини бу Европаны ити эппитим курдук Европаны бүтүннүү босхолоһон Берлиҥҥэ тиийэн баран дьэ Польшаннан төттөрү кэлэллэр. Онно кэпсиир буолар этэ. Бу сорох байыаннай чаастары Европа столицаларыгар парааттатан төрүннэрэн аһарбыттар эбит. Оннук чааска түбэһэр. Оннук чааска түбэһэн судаарыстыбалар столицаларын гар кэллилэр даҕаны били Сэбиэскэй армия парааттаан ааһар диэннэр оннук духовой оркестрдаах, знамялардаах бу полкалар парааттаан ааһаллар эбит. Онно отой Москваҕа кэлиэр дылы оннук парааттаан кэлэр дьэ хаамай сылаалаах дьыала ол этэ диир. Туох даҕаны куорат столица аайы кэллибит даҕаны тиҥиргэччи хааман туоруур этибит уонна оннук оттон салгыы поездтарга олорон илдьэннэр эмиэ атын государство столицатынан биир дьикти түбэлтэлээх киһи буолар этэ. Мин кини туһунан маҥнай Бүлүү Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр музейыгар үчүгэйдик көрөн билбитим. Онно флягата баар этэ, лоскута баар этэ уонна һөхпүтүм диэн Быычыка тэтэрээт лииһин курдукка, тэтэрээт лииһин аҥаарын курдукка бу Верховнай главнокомандующай Сталин махтал суруга диэн баар. Онно урут мин оннук махталлар бааллар диэн истэр этим буолан баран биир эрэ страница, онно биир куорат тутуохтуу баара буолуо дии саныыр этим. Бу биһи киһибит киэнин ылан ааҕан бараммын һөҕөн өлөһөспүтүм. Туох даҕаны сүүрбэттэн тахса куорат, бөһүөлэк, нэһилиэнньэ босхоломмутун, кини босхолоон ааспытын туһунан манна бу дьоҕус кумааҕы икки өттүгэр кыра буочарынан суруллубут. Туох айылаах бу үрдээх дьыалатай диэн мин сөхпүтүм, тоҕо диэтэххэ тэһин киинэни көрбүт, сэриилэһэ оонньообут киһи буоллаҕым дии. Онно ол хас куорат, хас бөһүөлэк барыта кириэппэс, ол тухары хаан тохтуулаах кыргыһыы бу маны барытын станковай пулеметтаах киһи туораан ааһыахтаах. Аны биллэрин курдук пулеметчиги сэрии сэбэ барыта бултаһар снаряд, миномет, снайпер көннөрү саалаах дьоннор бары кинини тыалыыллар буоллаҕа дии. Ол үрдүнэн биһи киһибит саһан, хаптайан, өстөөҕү өһөрөһүнньээрэн тыыннаах ордон хаалбыта диэн бу аҥардас ол даҕаны геройство диэн мин өйдүүбүн. Онтон оттон мин бу кинигэбин суруйарбын кини тыыннааҕар хоруйдааҕым дии. Ол иһин бу кинигэбэр кини хайдах саҥарарын кытта көрдөрөммүн хоруйбутум. Кини тылыттан хайдаҕына да уларыппатах киһи. Тоҕо диэтэххэ, тыыннаах туоһу, эрии тыыннаах туоһута кини буоллаҕа. Мин ол тыыннаах геройу кытта сэһэргэһэ олорор эмиэ тыыннаах туоһу буоллаҕым дии. Ол иһин тугу этэрин барытын уларыппакка түһэрэ сатаабытым. Ол курдук дьэ дьэһэрии туһунан кэпсээ диибин. Бу кинигэ суруйан эрэбит, эн туох дьоруойустубаны оҥордуҥ, хайдах эриилэспиккиний, ону дьон билиэхтээх диирбин. Ээ, дьэ ол эһиэхэ кэпсээн да диэн ол сэриигэ сылдьыбатах дьоннорго. Мин доҕорум Николай Алексеевич Кондаков баара эбитэ буоллар, кини тыыннааҕа эбитэ буоллар, мин да кэпсиэм этэ. Мин капитаным Туптуоп баара буоллар, мин кимим эрэ дии-дии памята сүрдээх туох да барыларын ааттаталыыр. Уонна оттон үчүгэйдик кэпсээбэт этэ. Ол иһин кыһалҕаттан оттон үтэн-анньан көрөммүн, кэпсэтиннэрэ сатааммын үлэлиир этибит. Кини оттон ыраах ол Балаҕаччыттан кэлэр Хуолай иһэ охтойдуттан уонна кэлэн төлөпүөннүүр Чөньүкулай ээ мин кэллим диэтэҕинэ дьэ диктофоммун тутан бараммын киниэхэ барабын. Ээ оҕурдук дьэ кэпсэттэхпитинэ үтэн-анньан кэлэр. Хайа бу ыстаковой сэриигэ сылдьыбыта диэн кэпсииллэр дии. Ити кырдьык дуо диибин холобура. Ону эй ыстыкыбуойа диэн туга кэлиэҕэй, оттон немецтэр биһиэхэ психическай атааҕынан киирбиттэрэ. Оннуттан ураа диэн баран утары сүүрбүппүт уонна оттон дьоммут дыраапайдыы турбуттара диир. Дыраапайдыы турбуттара диир. Онно ол икки өстөөх утарыта киирсэн бараннар ол кинилэр туран кэллилэр да дыраапайдаабатахтара буолуо иэдээннээх сиһиктэһии ыстыыктаһыы тыалаһыы бөҕө буолаахтаатаҕа дии ону кэпсээбэт ону ол бу кинигэбэр оҥорон көрөммүн эмиэ хайдах аттыгар дьоннор өлөн түһэллэрин хайдах ыстыгынан анньаһалларын игин кэпсии сатаабытым Уонна ити тааҥканы киинэҕэ көрдөххө кэнниттэн кэлэннэр амбразуратын хараҕын таҥаһынан бүөлээн баран кырынааты быраҕан кэбирэх баҕайытык алдьаталлар дии Эн оннукка сылдьыбытыҥ да диибин. Оннук гыммытыҥ да диибин. Ээ, уох, оттон миигин кытта сылдьар уолаттар инньэ гынааччылар диир. Онон биһи киһибит тоҕо инньэ гыммат буолуоҕай бииргэ сылдьыбыт буоллаҕына. Аны сөмөлүөтүнэн сөмөлүөтү ытааччыгын дуо диибин. Это сөмөлүөтү ытыахха сөп буолан ыттарбат этилэр диир. Ото туга кэлиэҕэй маннык өтүүнү субуйа тарпы курдук ытан кэлэр окуопа устун диир. Ону оттон көрө сытааран эргичис гынан туораан биэрэҕин очоона ааһа турар диир. Ити киинэҕэ көрдөххө куотуу бөҕөҥүн буолан оруобуна буулдьаҕа түбэһэллэр биһи киһибит ыраахтан чуо көрө сытааран эргийэн эрэ биэрэр эбит. Онон сөмөлүөтүн да ыппыт киһи буолуохтаах. Оннук чөтөһүтүйдү түгэннэри бу кинигэбэр киллэриһэ таабытым. Кини оттон ол оччолордооҕу маҥнай бу сэриигэ сылдьыбыт буойуттары оскуолаларга эҥин ыҥыран кэпсэппэт да кэмнэр бааллар этэ. Онтон ити кэлин пионердар бу следопыттар диэн үөскээннэр сэрии бэтэрээннэрин дьиэлэригэр сулус саайар буолбуттара, бэйэлэрин ыҥыран кэпсэтиннэрэр буолбуттара, онтон дьэ дьон-сэргэ болҕомтоҕо ылан кинилэри кэлин отой чиэстиир буолбуттара. Урут кинилэр ол этэбин дии, мэтээллэринэн бэйэ оонньуу сылдьар этибит. Оннук, онон кэпсииринэн туох ол үтэн анньан оннук кэпсээтэххэ сүрдээх мүччүргэннээх ырыыларга түбэспит киһи быһыылаах этэ. Румынияҕа эҥин билигин өйдөөбөппүн Венгрия диэки эҥин үстэ халымырдык бааһырбыт, онтон сороҕо иһин улахан буолан дьэ госпиталларга сытан эмтэнэн баран салгыы сэриилэһэ киирэр эбит. Онон дьэ сэрии уот толоонун үрдүргү бүтүннүү ааспыт киһи буолар. Аан маҥнай Кыым хаһыат, оччотооҕу Кыым хаһыакка историческай наука кандидата Дмитрий Дмитриевич Петров диэн биһиги республикабытыгар биллэр учуонай баар этэ. Кини 1968 сыллаахха тохсунньу 21 күнүгэр Кыым хаһыакка улахан сыалай икки балаһаны ылар бу дьоруойдуу быһыыны оҥорбут уонна дьоруойга дьоруойу ылбатах оннук Ваняны ылбатах дьоннор туһунан ааттарын ааттаан хаан төрөөбүттэрин туох геройство иһин геройга түһэриллэ сылдьыбыттарын туһунан туох да бэркэ суруйбут этэ. Ону буоллаҕына Бүлүү улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Николаев Афанасий Иннокентьевич диэн кырдьаҕас дьэ, дьэ бу маннык буоллаҕына биһиги бу Бүлүү улууһуттан үс геройданыахтаах эбиппит ээ дьиҥинэн бу Николай Саввич Степанов, Алексей Афанасьевич Миронов уонна бу Николай Алексеевич Кондаков диэн дьоннорбут хайа доҕор геройга түһэрэ сылдьыбыт түһэ сылдьыбыттар. Бу архыыпка докумуоннарын нүөмэрэ бу баар. Барыта кырдьык докумуоннар бааллар. Биһи тоҕо манна түһэр туруорса уохтаахпытый диэн. Кэлбит маҥнай оттон оччотооҕу кэм сиэринэн партия райкомунан туруорсан көрөр. Ону партия райком обкомунан ол СК-нан иин барбыттарын военнай архыып управлениета, военнай наградной отделлар иҥиннэр. Дьэ, урут бу наҕараадаларыгар түһэриллибиттэр буолан баран атын наҕарааданы биэрбиттэр. Ол дьонноро, ол командирдар билигин суохтар, өлбүттэр уонна оччотооҕу кэми билигин ким даҕаны бастыҥнарыы гынар кыахпыт суох диэннэр аккаастаан ыыталлар эбит. Ол курдук дьэ Афанасий Иннокентьевич барахсан кэлбит-барбыт салалта аайы бэйэ быыбардар буолаары гыннахтарына Россия правительствотын бэрэстээтэлэ Власов иһин курдук дьоннор кэлээччилэр. Уонна ол Союз депутаттарын иннэрэ кэлэн ааһар буолар этилэр. Бүлүү биир улахан уокурук киинэ буолар этэ, онон ол быыбардааччылары кытта көрсүһүү иҥин оннук-маннык элбэх буоллаҕа дии. Онно дьэ кэллэхтэрин аайы трибунаҕа тахсан бу маннык докумуоннаах, маннык дьоннор геройга түһэрсэ сылдьыбыттара эҥин ону дьэ туруорсуһаҥ дии-дии барыларыгар докумуон биэрэр этэ. Дьэ ол курдук биһиги Сахабыт сирин да депутаттарыгар ол кэлии да депутаттарга салалтаҕа дьоҥҥо оннук кини туох даҕаны саллыбакка барыларыгар оннук докумуон биэрэн ыытар этэ даҕаны туох да туһа уонунан сыллар усталарыгар суох буолар этэ. Дьэ онтон ол бу Андрей Саввич Борисов диэн эдэр киһини биһиги биэс улуус быыбардааччылара Советскай Союз норуодунай депутата оҥорбуппут. Ити 1989 сыллаахха. Оннуттан мин ол ити биэс улуус быыбардааччыларын инициативнай бөлөхтөрүн салайар киһи буолан хаалбытым. Инньэ гынан барыларын быыбар хамыыһыйаларын кытта, киин хамыыһыйаны кытта, туох инициативнай бөлөхтөрү кытта барыларын кытта үлэлии олорбутум уонна оттон Андрей Хабыһы народнай депутат оҥорбуппут. Ол иһин буоллаҕа дьэ били бу туруорсыы докумуоннарын миэхэ эмиэ биэрбиттэрэ. Онуттан миэхэ биэрэллэрэ диэн ол Андрей Саввич депутат буолан баран миигин көмөлөһөөччү сэкирэтээр оҥорбута. Инньэ гынан Советскай Союз суллуор дылы киниэхэ көмөлөһөөччү сэкирэтээр быһыытынан үлэлээбитим. Ол иһин оттон миэхэ бэриллибит докумуону Андрей Саввичка тириэрдэр буоллаҕым дии. Дьэ, онтукатын кини дьэ туруорсар. Ону бу манна мин бу кинигэбэр докумуоннар диэн туспа раздел баар. Манна ол Верховнай Совет укааһа, ыйааҕа уонна Андрей Саввич бу Верховнай Совет председателигэр, президиумугар суруйбут суруктара, киниэхэ онтон кэлбит суруктар, эппиэт суруктар бааллар. Бу, бу кинигэни манна көрдөххө докумуоннар манна сылдьаллар. Ото билигин ити бириэмэ ааспытын кэннэ элбэх киһи туруорсубутун, мин туруорсубутум да дии дьоннор бааллар эҥин. Онуттан атыттар туох докумуоннаахтарын билбэтим. Оччолорго мин депутат көмөлөһөөччү сэкирэтээрэ буоларын быһыытынан ол докумуоннары илиибэр туппут, сурукка киллэрбит бу киһи буоллаҕым дии. Онно бу манна киниэхэ дьэ хайдах маҥнай аккаастыыллара, онтон хайдах эн суругуҥ салгыы үлэҕэ ыытылынна, оборуона министиэристибэтигэр дьаһал ыыттыбыт, маны үчүгэйдик туруорсуҥ диэн бу суруктары барыта бу баар. Эптиэ. Онтон дьэ кэмниэ кэнэҕэс бу Уважаемый Андрей Саввич, сообщаем, что в связи с получившим от вас обращением о присвоении звания Героя Советского Союза воинам якутянам Министерство обороны СССР дано поручение глубоко изучить этот вопрос и подготовить диэн бу зам заведующего отделом наградного отдела Зима диэн киһи уруйар. Онтон дьэ Һитигирдик туохтаан бу кэмниэ кэнэҕэс 1990 сыл тугар бэһис ыам ыйын бэһис күнүгэр дьэ ыйаах тахсар, президент ыйааҕа тахсар. Ол эмиэ туспа кэпсээн, ол кэмҥэ Николай Саввич ол Балаҕаччы диэн ыраах баҕайы нэһилиэгэр ровно ол күн дэлээнэ быһа барбыт, дьоҥҥо мас кэрдэр сирин быһа барбыт. Биһиги алдьархайдаах тыал тымныы аны борубулуоха сибээс онно тиийбэт. Көстө-көстө сүтэр. Онно киһибитин дьэ дьонноругар нэһиилэ төлөпүөннээн тиийэн дьэ маннык дьыала буолла. Ол иннинэ мин этэр быраабым суох этэ. Төһө туруорсуу бөҕө бара турар Андрей Саввич суруктары бараллар, эппиэттэр кэлэллэр. Ону бу маннык туруорса сылдьаллар иҥин диэн кинилэргэ этэр кыаҕым суох. Онтон дьэ бу манна эмиэ суруллар. Дьэ Андрей Саввичка бу нагородной отделтан биллэрии кэлбитигэр Андрей Саввичча туохха Михаил Ефимовичка ыытар. Ровно ол күн Саха сирин Верховнай Сэбиэтин мунньаҕа буола турар этэ. Онно дьэ бу бу маннык биһиги дьоммутугар Герой званиета иҥэрилиннэ диэн Андрей Саввич президиумҥа олорор киһиэхэ Михаил Ефимовичка сурук ыытар. Ону Михаил Ефимович итинник дьыаланы мээнэ дьоҥҥо эппэт буоллаҕа дии. Бэйэтин каналынан бэрэбиэркэлэтэн баран буолуо, эбиэт кэнниттэн дьэ дьоҥҥо биллэрэр. Оттон дьоҥҥо диэн депутаттарга биллэрэр. Ол туһунан бу манна Нина Иннокентьевнаны хайдах уруйдаабыттарын, хайаабыттарын туһунан манна суруллар. Онтон ол кэмҥэ буоллаҕына ол күн оруобуна Бүлүү улууһун мунньаҕа депутаттарын мунньаҕа эмиэ буола турар этэ. Оннуттан эбиэт иннинэ мин мунньахха сылдьыбытым, эбиэккэ дьиэм чугас, эбиэттии тахсыбытым кэннэ Андрей Саввич миэхэ төлөпүөннүүр, дьэ маннык дьыала буолла, маннык диэн дьэ телефонограмма диэн ааттанар этэ. Оннук сурунан ылан бараммын эбиэт кэнниттэн дьэ сессия салгыы мунньахтыан иннинэ бэрэстээтэлтэн көҥүллэтэммин Угатын долгуйаммын, билиин да долгуйабын. Күөмэйбэр комок бүлүөнньэҥэ бэр, уоннуттан дьэ харахпыттан уу тахсар, инньэ гына гынабын дьэ депутаттарга биллэрдэҕим дии. Били телефонограммабын ыламмын ааҕан биэрдим. Атын элбэҕи этэр кыах суох этэ. Онно дьоттон депутаттар бары ойон тураннар ытыс таһыныыта бөҕө буолбуттара. Итинник дьэ Саха сиригэр өрөгөйдөөх ыам ыйа үөскээбитэ. Сахалар эмискэ үс Советскай Союз геройдаммыппыт. Онтубут кэлин история көрдөрөрүнэн бу тиһэх геройдар буолбуттара. Геройга түһэриллибитин тириэрдии эппитим курдук сүрдээх уустук ыарахан этэ. Тоҕо диэтэххэ, хайа да бу герой буолуу диэни эрдэ этэн кэбистэххинэ тыл барда даҕаны инээн бу, тарҕана түһэр бу. Аны ол кэнниттэн арай иҥэрбэтэх буоллуннар, иэдээн трагедия буолар. Ол иһин буоллаҕына Андрей Хавич бу күннэргэ ол ыам ыйын бэһис күнэ үүнүөр дылы миэхэ оннук докумуон барда, оннук буолан эрэр маннык сурук кэллэҥин диирин аараама кимиэхэ да кэпсээбэккэ олордоҕум диибин. Кини буоллаҕына хороҕор Москваттан, хороҕор Дьокуускайтан миэхэ төлөпүөннүү биллэрэ олорор. Маннык кэпсэтии буолла, оннук буолла диэн. Киниттэн мин көрдөхпүнэ хаамай иһитиспит туга диэн Верховнай Совет нагородной отделын кытта күүскэ үлэлээбитэ. Онон ол дьоннорун кытта букатын тутуһа өйдөн диэбит курдук суруйсан, кэпсэтэн, үлэлээн итинник ситиһии буолла быһыылаах. Оннуттан дьэ ол ити эппитим курдук ол күн сүрдээх тыаллаах, тыал буоллаҕына биһиги төлөпүөммүт пробаттары хатыһан хаалаллар, баҕана буоллар, оннук-маннык буолар, сибээс ыраах сиргэ суох буолар. Оннуттан маҥнай истэн баран төлөпүөннээн дьонноругар тиийбитим. Дьонноругар тиийэн дьэ дьыала оннук үчүгэйдик быһаарылынна, оҕонньор баар да оҕонньор диир этибит. Оҕонньор баар да ону дэлээни быһа барбыта диэн, ону дьэ бэлэмнээҥ, маннык дьыала буолла, оттон Москваҕа ыҥырыахтара диэн. Дьэ аҕыйах кэпсэтии кэнниттэн сибээс быстан хаалбыта. Аны Афанасий Иннокентьевич Николаев бу республика военкоматын кытта сибээһи тутуһан олорор. Кини онон билэн эмиэ дьэ ол дьонноругар тахсан эмиэ этэр. Аны суол ортотун диэки диэби курдук өрүс уҥуор Халбаакы диэн нэһилиэккэ кини герой племэн, кэргэнин племяннига Святослав Павлович Григорьев диэн киһи дьиэ кэргэнинэн олороллор. Олор, олор нөҥүө биһиги кэпсэтэ сатыыбыт эмиэ. Инньэ гынан Афанасий Иннокентьевич уонна мин дьэ кинилэр нөҥүө эмиэ ол кэпсэтэн тиийэн манна бэлэмнэнии буолар диэн. Онтон дьэ аны Святослав Павлович биһикки эмиэ кэпсэтэбит. Онтон киһибит кэлбит, ылайан бөҕө кэлбит, то тыал-куус тоҥуу хаары кэһии иҥин оннук бу кини буолла дьаха сүрдээх улаханнык ыалдьа сылдьар куртаҕына. Ылайан элэйэн кэлбит, ону дьэ эй наадата суох Москваҕа барбаппын бэйэлэрэ ыллыннар диэн кэбиспит. Ону оттон ити уруккаттан бу манна кинигэҕэ да сурулларынан уолаттара билэллэр. Биһиги сорох салайааччыларбыт герой сулуһун иилин да иилин буолалларын отой абааһы көрөр, утарсар, үөхсэр хайыыр буоллаҕа дии. Улахан уола дэлэҕэ этиэ дуо? Кыра уола бу истэллэрэ буоллар репрессия түбэйиэххэ курдук этэ диир. Оннук санаатын хаһан баҕарар толору этэр, кимтэн да толлубат, харса суох киһи этэ. Бу миигин оннук гыныахтара, маннык гыныахха диэн толлон турбат. Инньэ гынан бэйэлэрэ ыллынна наадата суох диэбит этэ. Онтон дьоттон ол дьонноро Бары этэннэр Афанасий Иннокентьевич туохтаан уговории гынан киһибит барар буолбута. Ол барар буолбутугар аны били кыайан аһаабат устунньаннан иин онон манан ити ол туох астарынан ыаһыйдьар. Ол иһин болоон ол Святослав Павлович кэргэнин Вера кэргэннээх Вера Гаврильевна онон астатар киһи кини барсыахтаах аһын астыыр, көрөр-истэр, таҥаһын сабан диэн уонна быраата эмиэ бииргэ төрөөбүт быраата Николай Саввич Степанов диэн эмиэ киниттэн быдан этэр киһи буоллаҕа дии. Бу манна Дьокуускайга манна спортивнай оскуолаҕа үлэлиир физкультурнай хайысхалаах идэлээх киһи. Ол барсы барыстын диэн буолбута. Ону кинилэргэ төлөпүөн тиийбэт туох хайдах этэ оччолорго. Онуттан дьэ киһибит кыайан барар кыаҕым суох, күөмэйим суох, ыалдьан хааллым диэн илдьитэ кэллэ. Ол иһин буоллаҕына мин манна Дьокуускайга олорор Семенов Леонид Николаевич диэн табаарыстаахпын. Онно төлөпүөнүнэн этэн кини массыыналаах ол киһиэхэ ыыппыппын инньэ диэтэ кырдьык даҕаны. Кининэн илдьиттээн этиттим. Ону кыайан барар кыаҕым суох диэбитин иһин. О мин табаарыһым кинилэргэ аадырыһынан баран билэн кэллэҕэ ити. Диэбитин иһин дьэ ким барарый диэн аны сүбэлэһии буолла. Онтон чэ Андрей Саввич барыстын. Бу туруорсубут кэм үрдүкү тэрилтэлэри кытта кэпсэтэр кыахтаах онно маннык кыайан киирэр дьокутаат киһиҥин диэн. Инньэ гынаннар бу Вера Гаврильевнаны кытта Андрей Саввич бараннар оҕонньору илдьэ бараннар ити. Оннуттан ити арааһынайдаан кэпсииллэр, онно баар көссүөҕүҥ этилэр диэн депутаттар иҥин биһиги республикабыт представителлэрэ ону ол сөмөлөттөн түстэ даҕаны полковник эрэ арыалдьыттаах киһибит сылдьар буолан хаалла. Бэлэм массыына, бэлэм гостиница барыта барытын бэлэмнээбиттэр. Бачча чааска кэлэбит, бачча чааска онно дьэбит, манна дьэбит диэн оҕонньорбутун ытыс үрдүгэр илдьэ сылдьыбыт барыларын. Оннук сылдьаннар оттон дьэти Георгиевскай саалаҕа герой сулустарын биэриилэрэ легенда буола сылдьар. Тоҕо диэтэххэ, оччотооҕуга главнокомандующай Язов диэн киһи дьэ улахан бөдөҥ-садаҥ киһи маршал буолбутун туһунан оҕонньор сөмөлүөтүнэн көтөн иһээрэн, Дьокуускайтан сөмөлүөтүнэн көтөн иһээрэн хаһыаттан аахпыт. Бу главнокомандующайга маршал званиетын иҥэрбиттэр диэн. Оҕонньор дьахайын ааҕар, араадьыйаны истэр, телевизоры көрөр, билии-көрүү инники кирбиитигэр сылдьар киһи этэ. Онон хаһыаттан аахпыт, онтон дьэ наҕараадалааһын буолбут, Георгиевскай саалаҕа киллэрбиттэр, дьону дьон иһин Оччо наҕараада ылбыттар, оччо улаханнык тыл эппэтэхтэр, биһиги киһибитигэр тыл биэрбиттэригэр харда тыл этэр киһи буолбут. Онтон дьэ служу Советскому Союзу иҥин диэн иһээрэ мин толкуйдаатым бэйэбин арай маннык эттэхпинэ диэн толкуй киирэн кэлбит. Товарищ маршал, я солдат, проявил солдатскую смелость, разрешите и сейчас проявить солдатскую смелость диэбит. Уонна поздравляю вас с присвоением звания маршала Советского Союза диэн чаҕылыннарбыт. Онуттан били ытыс таһыныы бөҕө буолбут. Уонна маршал киһибитин хам тутан ылан сыллаан ууран барбыт. Онтугатын бу манна пааркаҕа кэлэн бу биһиги киинэ оҥорбуппут Каменев Иннокентий кытта инньэ онно ол хайдах кэпсээбитин кэпсии турара киһи хараҕар көстөн кэлэр. Онон чахчы легендарнай оҕонньор этэ. Геройу төрөөбүт Бүлүүтүн буоругар үлүскэн үөрүүнэн көрсүбүттэрэ. Буолумуна даҕаны, албан ааты, киэн туттууну, элбэххэ эрэли кини дьарамай санныгар сүгэн кэлбит эбээт. Самолеттан түһэригэр тыыннаах сибэкки дьөрбөлөрүн туттарбыт пионердартан саҕалаан дьонун-сэргэтин сылаас ытыһын үрдүгэр түспүтэ. Бу оҕолор кини Москваҕа сырыттаҕына Герой сулуһун анньыммыт бастакы күнүгэр аан маҥнайгыннан истиҥ иһирэх тыллардаах эҕэрдэ телеграмма ыыппыттара. Ол төһөлөөх үөрүүлээҕин туһунан оҕолорго махтанан Москваҕа хайдах сылдьыбытын туһунан оҕолорго тиийимтиэ боростуой тылларынан кэпсээбитэ. Биһиги оҕо да сылдьан билигин даҕаны герой төрүөҕүттэн уһулуччу киһи буолуохтааҕын курдук саныыбыт. Биир курдук ыллахха оннук буолбатах. Түгэнигэр сөп түбэһиннэрэн геройствоны оҥоруохха эмиэ сөп курдук. Атын өттүттэн көрдөххө, геройствоны олоххо атын да суолталаах оҥорорго бэрт кыра эрдэххиттэн саҕалаан олоҕуҥ устата бэлэмнэнэр тиийэр буолуохтааххын. Олоххо сөптөөх суолу тутуһарга, сөптөөх быһаарыыны ылынарга киһи быһыытынан биир бөҕө сүрүннээх буолуохтааххын. Биһиги биир кэмҥэ үөрэммиппит, оччолорго дьоҕус уҥуохтаах, сылбырҕа уолчаан, перемена кэмигэр оскуола көрүдүөрүн устун икки илиитинэн таҥнары хааман хаста да эргиэрэ. Оттон фроҥҥа Николай Саввич хайдахтаах курдук хорсун быһыылары оҥорбутай? Онон эһиги билигин кинини эрдэ кыырыктыйбыт төбөтүн бэлиэтии көрүөххүт уонна өйдөөҥ, кини эдэр сааһа сэрии уотун ортотунан ааспыта, диэн үөлээннээҕэ Советскай Союз Геройа Николай Алексеевич Кондаков суруйбута. Аан маҥнай оҕолору кытта көрсүспүтэ. Ону оттон уже Кеша Каменевтаах бу Дьокуускайдааҕы событиелар бүтүннүүтүн уһуланнар, Бүлүүгэ арыаллаан тиийэннэр барытын уһула илдьибиттэрэ. Оннуттан ол киинэ оҥоһуллуохтаах диэн бу геройдарбыт тустарынан киинэ оҥоһуллуохтаах тыыннаах герой туһунан диэн кэпсэтии эрэ бара сылдьар кэмэ этэ. Ону Каменев батыһа сылдьарын уһулбута. Оннуттан ол ити биһиги Төлөнүллүбүт иэс диэн киинэбитигэр ол көстөр. Онтон дьэ мунньахтар норуоту дьону кытта кэпсэтии, көрсүһүү бөҕө буолбута. Онтон дойдутугар тахсан сынньана түһэн баран үлэтин үлэлээн, онтон ол сайын ыһыахха үс нэһилиэк ыһыаҕын тэрийбиттэрэ. Мастаах эбэ диэн аар-саарга аатырар улахан эбэ кырдалыгар чугастааҕы нэһилиэктэр бары түмсэннэр Геройдар ыһыахтара диэни тэрийбиттэрэ. Онно ол Герой Миронов, Герой Николай Саввич Степанов аатыгар икки герой аатыгар ыһыах тэрийбиттэрэ. Ойуур хаһаайыстыбата анаан-минээн сөмөлүөт ыытан, парашютистары ыытан ыһыах кэмигэр үөһэттэн парашюттары тистэри түһэрии, былаахтаах парашютистары түһэрии буолбута уонна Амма улууһуттан Герой Миронов кыыһа Луиза Алексеевна ыччаттарын, оҕолорун, сиэннэрин кытта кэлэн ыалдьыттаабыта. Ол барыта ити ол биһи киинэбитигэр көстөр. То ол ыһыах иннинэ Бүлүү улууһун салалтата миигин Аммаҕа ол Луиза Алексеевна олоҕун билиһиннэрэ, Аммалары кытта кэпсэтиннэрэ делегация быһыытынан миигин ыыта сылдьыбыттара. Онно тиийэн оттон Амма улууһун салалтатын кытта көрсүһэн Луиза Алексеевна оччотооҕуга дьиэтин хороҕо умайбыт этэ. Онно ол тиийэн кэпсэтэн, хаҥа тутуллан бүппүт дьиэҕэ таас квартира бэрдэрбиппит уонна кыһын оройуон салалтата оччолорго Аммаҕа отунан быстарбыттара. Ол иһин Луиза Алексеевна анаан тракторынан от Тиэйэн илдьэ ыыппыттара. Онон эрдэттэн сибээс олохтоммут буолан кинини аҕалан бу геройдар ыһыахтарыгар сырытыннарбыттара. Онон туох да хаһан да буолбатах үтүөкэннээх ыһыах буолан ааспыта. Ол кэнниттэн аны Николай Саввич төрөөбүт дойдутугар Арыылаах нэһилиэгэр ол аата билигин Хампаҕа эмиэ икки геройга диэн ыһыах тэрийбиттэрэ. Николай Алексеевич Кондаков уонна Николай Саввич Степанов буолан биир нэһилиэк дьонноро ол иһин онно эмиэ геройдар ыһыахтара диэн көрсүһүү буолбута. Николай Саввич сөмөлүөтүнэн аҕалбыттара. Оччолорго сэрии кыттыылаахтара син элбэх этилэр. Онно дьэ ол дьонун-сэргэтин, доҕотторун, сэрии кыттыылаахтарын кытта көрсөн, кэпсэтэн, туох да ыалдьарын умнан эдэр эдэригэр түспүт курдук буолан кэпсээн-ипсээн, дойдутугар, норуотугар махтанан, суох буолбут төннүбэтэх буойуттарга үтүө тыллары этэн элбэх көрсүһүүлэр буолбуттара уонна Чолбоохой алааһа диэн ааттанар оҕо сааһа ааспыт ол Хампа сэлиэнньэтиттэн чугас сиргэ баран сылдьан тэлгэһэтигэр ол кырдалга тиийэн аһаан-сиэн ахтыһыы тэрийэн сылдьыбыппыт. Оннуттан кини көрсүһүүлэргэ куруук этэр буолар этэ. Мин сэриигэ сылдьан оччону өлөрбүтүм, баччаны көргүбүтүм, оннук-маннык буолбутум диэн кэпсиир быраабым суох. Тоҕо диэтэххэ, ол мин кэпсиирбин, тугу кэпсиирбин бигэргэтэр дьоннорум суохтар. Бу бииргэ сэриилэспит доҕорум Николай Алексеевич Контаков баара эбитэ буоллар, онно бииргэ сэриилэспит дьоннорум бааллара буоллар, иккис нүөмэрим пулеметчигым Сашкам баара эбитэ буоллар, кэпсиэм этэ диэн дьонун барытын ахтар, туохтуур буолар этэ уонна оттон бу мин геройством эрэ буолбатах, мин ситиһиим эрэ буолбатах. Бу сэбиэскэй норуот, бу биһиги Сахабыт сирин буойуттара итиспит ситиһиилэрэ буолар диэн кини дьону кытта кэпсэтэригэр оннук ис хоһоонноохтук тыл этэр буолар этэ. Үрдээх муударай, дьоһун өйдөөх-санаалаах дьоһун киһи этэ. Онон эмискэ Саха сирэ 1990 сыллаахха үс эбии саҥа Советскай Союз геройдаммыта. Бу чахчы өрөгөйдөөх күннэр этилэр. Биһиги атын омуктартан туох даҕаны итэҕэһэ суох Ийэ дойдубутун көмүскээбиппит. Биһиги сахалар омук быһыытынан, норуот быһыытынан бу Аҕа дойду көмүскүүр сэриигэ кылааппытын киллэрбиппит диир улаханнык этинэр кыахтаммыппыт. Онно холобура бу Алексей Афанасьевич Миронов 1912 сыллаахха төрүүр уонна дьиҥинэн кини төрөөбүт сирэ Үөһээ Бүлүү Кэнтик диэн нэһилиэгэ. Ол гынан баран кинини быычыкаатыгар кини аҕыйах ыйдааҕар дуу, кини икки саастааҕар дуу бу Балаҕаччы диэн Бүлүү нэһилиэгэр аҕалаллар дьоно. Онно олохсуйан үлэлиир буоланнар. Онон Алексей Афанасьевич снайпер быһыытынан сэриилэһэр. Сүүстэн тахса сүүс сүүрбэччэ фашиһы снайпер быһыытынан суох гыммытын кэннэ киниэхэ Кыһыл Сулус ордены биэрэллэр. Оттон бу геройствоны оҥордо диэн геройга түһэриилэригэр Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх орденынан наҕараадалыыллар. Уонна кэлин биллэринэн 13 снайпердары бэлэмниир. Ол дьонноро 44 сылга өссө 900-чэ фашиһы өлөрбүттэрэ биллэр. Ол гынан баран хомойуох иһин кини кыайыы буолуо, кыайыы биллэриллиэ 39 хонук иннинэ Венгрия сиригэр Инширан Керестур диэн сэлиэнньэ таһыгар өстөөх былдьатыттан суох буолар. Онон кини уҥуоҕа ол Венгрия иһигэр билигин баар Саха сириттэн барбыт дьоннор онно тиийэн сүгүрүйэллэр уонна Саха биллиилээх учуонайа Багдарыын Сүлбэ тиийэ сылдьан хаартыскаҕа түһэн, кини туһунан кинигэ суруйбута, ол иһин бу Багдарыын ыччаттара эмиэ Миронов уҥуоҕар тиийэннэр сүгүрүйэллэр. Онтон Николай Алексеевич Кондаков геройга түһэриллибитин бу туох Одер өрүһү Германия кыраныыссатыгар сытар Одер өрүһү туорааһыҥҥа кини танковай сэриилэри утарар артиллерийский взвод командира. Онон бу Одер өрүһү ылыыга кини пушкатын сүрдээх хатабыллаахтык эмиэ эрдэ туоратан өстөөх уотун саба баттаан бэйэтин дьонун сэриилэр Одер өрүһү туоруулларыгар кыах биэрэр. Түөрт суукканы быһа өстөөх утары атаакатын тулуйаллар уонна 12 атаакатын тулуйан сэриилэһэллэр бу Одер өрүс нөҥүө биэрэгэр. Ол иһин элбэх киһини, командирдары онно Кыһыл Знамя орденынан наҕараадалыыллар, биһи киһибит киэнэ буоллаҕына арай суох, онно тоҕул бииргэ сылдьыбыт дьонно наҕараада ылалларын эҕэрдэлиир хайыыр, онтон кэмниэ кэнэҕэс киниэхэ эмиэ бу Кыһыл Знамя орден биэрэллэр. Дьиҥинэн, кинини онно Советскай Союз Геройун званиетыгар түһэрбиттэр эбит. Онон оттон бу Николай Алексеевиһи мин кинигэлэринэн эрэ билэр этим уонна кини кинигэлэрин редакция улуус хаһыатын редакциятыгар үлэлии сырыттахпына агитатор, пропагандист гыммыттара, онон типография үлэһиттэригэр пропагандистыыр буоламмын кини кинигэлэрин ааҕар уонна Кини аатынан Эйэ фондатыгар биир күннээх хамнаспытын биэрэр гына кэпсэтиилээх оннук хас да сыл хамнаспытын биэрбиппит уонна кини айымньыларын мин дьоҥҥо ааҕар этим. Кинини онон эрэ билэр этим. Оттон ол хаһыакка үлэлии киирэрбэр миигин манна Дьокуускайга командировкаҕа ыыта сылдьыбыттара, дьон хайдах үлэлиирэ, хайыырый, суруктары кытта диэн онно ол Радио комитекка кэлэн сылдьыбытым, бу кини биһиги землякпыт олорор диэн билэр этим буолан бараммын толломмун чугаһаан кэпсэппэтэҕим. Оччолорго мин эдэрим бэрт буоллаҕа дии. Онон Николай Алексеевич бу дьоҥҥо-сэргэҕэ оннук геройга түһэриллибитин биллэрбэххэ сылдьыбыта, ити суруйарынан кэргэнигэр Нина Иннокентьевна даҕаны кэлин билбитэ диэн кэпсииллэр. Оннук дьоннор этэ. Соҕотох тыыннаах герой буоллаҕа дии. Николай Саввич Кондаков, онон кини соҕотоҕун баран ити Андрей Саввич Борисов, Вера Гаврильевна буоланнар тиийэннэр соҕотоҕун баран бу герой сулуһун арыллан тиийэн ылбыттара. Оннуттан атыттарга посмертно диэн кэлин туттарбыттара. Атын испииһэктэрин ол Георгиевскай саалаҕа ааттаатахтара дии. Онуттан ол онно даҕаны ол мин бу доҕорум Николай Алексеевич Кондаков манна баара буоллар бииргэ манна кэлбиппит буоллар диэн санаа мин мэйиибэр эргичиҥниир этэ диэн кэпсиир буолара. Мин 2005 сыллаахха төлөнүллүбүт иэс диэн бу Николай Саввич туһунан кинигэ таһааттарбытым. Ото онно биир курдук материал хомуллуута уһун буолар. Онно оннук диэн бараммын мин онно хойутаппытым диир кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ, ол кэмҥэ мин Бүлүүгэ олорор этим, онтон Дьокуускайга ол гостелерадио сопкуора буолан эмиэ Бүлүүгэ үлэлээбитим. Социалистическая Якутия хаһыат сопкуора буолбутум, Саха сирэ хаһыат сопкуора буолбутум. Онон мин Бүлүүгэ олорон өр кэмҥэ үлэлээн арыылаах килиэппин булуна сатыы сылдьыбыт киһи буоллаҕым дии. Уонна бу кинигэ диэни оччолорго улаханнык хоруйбатах, оҥорботох да киһи уонна оттон үп-харчы көстүбэххэ бу кинигэ хойутаан тахсыбыта. Депутаттары араас баһылыктары иҥин Бу норуокка билиһиннэрэн, кинилэргэ көмөлөһөн быыбардарга кыттыһар буолар этим. Ол курдук бу Игорь Алексеевич Корнев диэн газ Якут Газпром салайааччыта киһиэхэ көмөлөһөн, ол киниэхэ илин-кэлин түсүһэммин, үп буламмын бу кинигэни таһааттарбытым. Онон киниэхэ улахан махталлаахпыт. Онтон дьэ бу ааспыт сыллаахха Советскай Союз Геройа Николай Саввич Степанов төрөөбүтэ 100 сылын биһиги республикаҕа бэлиэтээтилэр. Бүлүү оройуонугар элбэх дьаһаллар, тэрээһиннэр буоллулар уонна оттон бу республикаҕа эмиэ хаста дьоһун тэрээһин буолан герой төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтээтилэр. Онон сибээстээн бу мин кинигэбин иккиһин таһаарар санаа киирэн, бу республика ойуурун хаһаайыстыбатын общественнай тэрилтэтигэр лесовод диэн общественнай тэрилтэҕэ көмөтүнэн бу иккис кинигэни таһаардыбыт. Бу кинигэ иһигэр бу бастакы кинигэ туох да уларытыыта суох барыта киирдэ. Ону таһынан сыалай биир раздел 70-тан тахса страница аныгы кэмҥэ биһиги кини аныгы кэмҥэ бу герой ыччаттара хайдах туох дьон буоллулар, хайдах үлэлээн-хамнаан олороллор, төһө сиэннэннэ, төһө хос сиэннэннэ, бу геройбутун биһиги төһө кэриэстиибитий, туох тэрээһиннэри ыытабытый диэн ол тэрээһиннэр тустарынан бөдөҥ-бөдөҥ өттүн барытын киллэрэ сатаатым. Ону таһынан бу герой Степанов туһунан хаһан, ханнык кинигэҕэ, ханнык хаһыакка, ханнык туох эмит издание тахсыбытын библиографическай справочник оҥорон киллэрбиппин дьоннор сэҥээрэллэр эбит. Онон инникитин даҕаны бу биһиги ортобутугар тыыннаах сылдьыбыт тиһэх геройбут туһунан дьон ыччаттар үлэлиир буоллахтарына бу кинигэ көмөлөһөр буолуон сөп. Бу кинигэни бу иккистээн таһаарыыга улаханнык көмөлөспүт киһинэн Саргылана Поликарповна Аммосова диэн бу республика ойуурун үлэһиттэрин общественнай тэрилтэтин салайааччыта улахан көмөнү оҥордо. Уонна оттон бу кэнники кэм буоларын быһыытынан манна ыччаттарын, герой ыччаттарын, сиэннэрин, хос сиэннэрин туһунан билиҥҥи хаартыскалара уонна бу кинини хайдах туох кэриэстээһин бара турарын кэпсиир элбэх хаартыскалар киирдилэр. Оннуттан герой аатыгар, геройдар ааттарыгар Бүлүү оройуонугар ытыыга куоталаһыы буолар. Бу тугунан массыынаннан сүүрдүү, хаарга массыынаннан сүүрдүү десана буолар. Ыччаттар Степановскай ааҕыылары тэрийэллэр, оскуолалар, музейдар. Уонна оттон туох спортивнай күрэхтэһиилэр буолаллар. Онон геройдар ааттарын үйэтитии итинник таһымынан барар буолан баран, билигин мин манна этэн аһарыахпын сөп. Биһиги Советскай Союз геройдарын хайдах эрэ тоһоҕолоон билигин даҕаны ситэ бэлиэтээбэппит. Бу биһиги билиҥҥи олохпут туһугар, бу биһи туспутугар тыыннарын толук уурбут дьоннору сөптөөх таһымҥа бэлиэтээбэппит дии саныыбын. Онон ити оройуон төрөөбүт оройуоннарыгар кэриэстээһин, бэлиэтээһин һин оҥоһуллар курдук буоллаҕына, бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ньиргитэн, чахчы киэн туттан, өрөгөйдөөн бэлиэтээһин баара буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Оттон быйыл кыһын бу кинигэбин оттон хаас оҥоһуллан кэлбитэ. Ону дьон оттуу иһиллэр диэн, дьон кыстыкка бэлэмнэнэр диэн көһөрөн-көһөрөн баран кыһын бу кинигэбин туохха Бүлүү улууһугар билиһиннэриэххэ, презентациялыахха диэн ыҥыраннар туох даҕаны бэркэ илдьэ сылдьыбыттара. Ол иһин буоллаҕына бу икки геройбут Бүлүү икки геройа Алексей Афанасьевич Миронов уонна бу Николай Саввич Степанов олорбут, үлэлээбит кинилэр ыччаттара онно баар сиригэр Балаҕаччы диэн икки геройдаах нэһилиэккэ тиийэн көрсүһүү оҥордубут. Ол көрсүһүүгэ оруобуна сөп түбэһиннэрэн Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн сыалай делегация кэлэн кыттыыны ылла. Кинилэр буоллаҕына эмиэ бу Алексей Миронов биһиэхэ төрөөбүт буолан биһиги кинини эмиэ нэһилиэкпит геройун быһыытынан билиниэхпитин наада, бииргэ үлэлиэхпитин наада. Кини төрөөбүт күн сирин көрбүт алааһыгар билигин туох сквер оҥорор былааннаахпыт, маҥнайгы баҕаналарын туруордубут диэн кэпсээн кэлэ сылдьыбыттара. Онон оскуолаҕа онно Миронов аатынан орто оскуола баар, таас тутуу уонна ол оскуола коллективин кытта көрүстүбүт, ол сыалай дэлэгээссийэннэн сырыттыбыт. Уонна нэһилиэк нэһилиэк дьонун сэргэтин кытта көрүстүбүт, онон бу геройбут Степанов төрөөбүтэ 100 сылын балай эмит таһымнаахтык бэлиэтээтибит дии санаатым. Оннуттан бу кинигэлэрбин мин ол икки нэһилиэк Үөһээ Бүлүү уонна Балаҕаччы нэһилиэгин библиотекаларыгар, оскуолаларыгар, салалталарыгар илии, илии баттаан, суруйан, бэлэхтээн кэллим. Онон онтон Бүлүү куоратыгар төннөн кэлэн баран Бүлүү педагогическай колледжыгар уонна Герой Степанов аатын чиэстээхтик сүгэ сылдьар Бүлүү куорат үс үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар чахчы улахан көрсүһүүлэр ыытылыннылар. Онно оттон бу мин оҕолорго этэбин, бу тоҕо мин кырдьаҕас киһи бачча ыраахха, бачча тымныыга, биэһонтон тахса градустаах тымныыга түбэстэ. Бачча ыраахха, бачча тымныыга мин кэлэ сылдьарым буолуой оҕолор. Бу эһиэхэ бу биһи дьоруойдарбыт тустарынан кэпсээри. Эһиги бу герой дьоннору ытыктыыр, кинилэри билэр, кинилэри бэйэҕит ыччаттаргытыгар кэпсиир буолуоххутун буоларгытыгар анаан кэлэ сылдьабыт, маннык көрсүһүүлэри оҥоробут диэн кэс тылбын этэн кэллим. Ону таһынан бу Николай Алексеевич Кондаков уонна бу Николай Саввич Степанов төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэктэригэр Хампа нэһилиэгэр тиийэн эмиэ көрсүһүү буолла. Онно оттон кырдьаҕас саастаах олохтоохтор кэлэннэр эмиэ бу геройдары көрөр, билэр кэмнэрин уонна геройдары кытта бииргэ сылдьыбыт бэйэлэрин аймахтарын туһунан кэпсээн эмиэ чөкө кэпсэтии буолла. Онон оттон бу геройдар быт тын итинник ахтан санаан ыччаттарбытыгар кинилэр тустарынан кэпсээн үйэтитэн иһэрбит наада буолла дии саныыбын. Дьэ, ити эппитим курдук, бу мин кэпсээбит кэпсээммин сүрүн өттүн билиһиннэрэн, бу ити саха саха омуга, саха дьоно-сэргэтэ бүтүн өрөспүүбүлүкэбит өрөгөйдөөбүт күннэрин кэнниттэн отутта тахса сыл буолан баран Кыайыы 70 сылыгар анаан бу мин дьоруойдарбыт тустарынан Саха сирэ хаһыакка маннык разбороттары, балаһалары бэчээттэппитим. Онно оттон бу биһиги геройдарбыт хайдах туох дьон этэй, билигин кинилэр ыччаттара хайдах туох кимнээх буоллулар диэн эмиэ сэһэргээн туран бу билиҥҥи ааҕааччыларга билиһиннэрэр курдук баҕалаах суруйбутум. Ол холобура бу Николай Саввич Степанов туһунан разборуот уонна бу Николай Алексеевич Кондаков туһунан разборуот манна көстөрүнэн оттон бу герой миигин бэйэтэ ыҥыран оҕолорун кытта хаартыскаҕа түһэрбитэ кэнэҕэһин кэм өйдүү-саныы сылдьаар диэн. Оттон бу манна буоллаҕына Нина Иннокентьевна миэхэ бу Кондаков хаартыскатын бэлэхтээбитэ уонна кэннигэр дарственнай сурук суруйбута уонна кэлин бу бэйэтин кинигэтигэр биһиги дьиэ кэргэҥҥэ анаан сурук суруйбутун иһин киллэрэн, кинилэри тустарынан ахтыы, ахтар, саныыр бу биһиги ааҕааччыларбыт биллиннэр диэн суруйбутум. Бу Миронов туһунан эмиэ маннык балаһаны бэчээттэппитим. Онон аатар бириэмэ-бириэмэ биһиги бу дьоммут туһунан аныгы ыччаттарга кэпсии, билиһиннэрэ, кинилэринэн киэн тутта уруйдуу туруоҕаҥ диэн ыҥырабын. Сэриигэ эн-мин дэһии суох ээ, бары биир ыал оҕотун курдук. Оннук санааны биһиэхэ ииттэхтэрэ дии. Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуохтаахпын, Ийэ дойдубун өстөөхтөн көмүскүөхтээхпин диэн, Ийэ дойдубун босхолуохтаахпын, ол кэриэтэ бэйэм өлүөм диэн санаа баар этэ. Бу Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Саввич Степанов эппит, тыыммыт санаата күн бүгүҥҥү күҥҥэ туһуланар курдук. Эйэлээх олоххо олорбуппут, олоруохпут иһин дьоруойдарбыт ааттарын хас биирдии киһи махтана, сүгүрүйэ ааттыаҕыҥ.